nditapita kumene ntchito yanga yoyambirira inali kuwauza anthu akuluakulu anthu akutikayikira ndikafukufuku kuti anthu amkhulupirire ndipo timene zalemba anthu zayikhulupirire zokambirana zathu zonse zikhale poyera mukumbukira ni mulandu wa chisankho unali poyera poserapo kunali mulandu ku bwalo la ukhoza kukuli pakhale maukwati amayi ukauka kapena abambo ukauka kunali maone kuti ana asamalika kumva kuma chifukwa cha malamulo fati mu democracy titonse tinamvera ndeni ndakapempha kunena kuti zokambirana zathu zikhale life phiri sizinakomeratu akanakana komiti nakana unanimous ndifuna ndikuuze kuti Malawi ndisekula democracy akati democracy imapanga zinthu kunena kuti chichonse mzimu zipanga poyera chifukwa akakupasani mphamvu zakubwerekani aine agenda Malawi kulo commission of inquiry imene kuti zotheka bweza Malawi tonse takhala pamene pachapo kukhala amene mchapo koma zosatheka ifakana tola anthu awo kuti ayimirira Malawi wanja mwamwayi ma terms of reference zikata zotembera ntchito zidatenderatu kuti imene ikhale public inquiry kusenzera kuti tikakuitana inuyo akatantha kuti takwirani anthu athe kumva testimony yanu anthu athe kumva umboni wanu nje kuti tikanaenda limodzi ndi Malawi koma sikuti zimene mutayambuli zonse zikhala zinazo mukakhaso commission mtimayeneka tipiteso kumbali kuona kuti mwatukulu cha apanatele mwina apanatele so panalibe chifukwa choyenera zino kuti tikanize kuti zimene zikambirana kubisa tizibisira ndani ndisanayike fuso mwene mafuna ndikonze kunena kuti anandimbira foni amfumu akumkhata be kunena kuti malo aja pathungwa pamene panagwera ndegeji siku nzimba ndi akanena kuti choyambirira tikonze ndi chimene chocho kuti malo amene aja ndi boma la Nkhata be siku nzimba iwo amadapa mfumu kuti msiku muno muli anthu maphunziro awo anthu naphunzira zosiyanasiyana chifukwa chani mukakamira kuti ndegeji pathungwa ndi kunzimba pamene ndi Nkhata be so kumene kuchako siku nzimba ndi Nkhata be makhalako mwenja yachikangawa akati kuti komazini mabungwa Malawi kuti banane bedwa mzimba anafotokoza mwino kwambiri wacho kudabwa kuti ngati ziko tikusokoneza dala mbiri ufati yambiri pamene ndiyeti yake fuso lanu ndinali udabwa kunena kuti andisankha chifukwa chonena kuti kuchokera pansi pa mtima munthu umachita zinthu pena umakhalako mchiyembekezo koma mmene ndimakakamiza kunena kuti tikhale ndi komiti yoti ifufuze ndinalibe olo ndilingaliro limodzi lomwe silinaloteko ndikuganiza kunena kuti akhoza kundisankha choncho ndinali udabwa kuti chiganizo chimene chinapangidwa now chiganizo chimenechi chisanabwere kugulu isanatuluke chikalata chomwe mtsogoleri wa dziko lino adatulutsa were you consulted privately kuti Namiwa tikufuna tikupatseni zakuti muvomera mukana mndolesa yankhepo kanthu pamenepo chifukwa nzosafunikira kuti tizikambirana zimenezo sinanga Malawi amafuna atadziwa kuti mwinatu mudavomera ngati ndinapita kokalumbira ndekuti ndinavomera fa ndinapangisanso msonkhano watu wankhani nkunena kuti andisankha koma sindimayembekeza kuti akhoza kutisankha ndiyeno ndinali ndi malingaliro kunena kuti ife ndi amene tinayima kumanena kuti tikufuna commission of inquiry commission of inquiry imene ikhale independent komanso credible ndiye kaya mwamwayi kaya mwasoka atisankha ndiye ndikanayima kukana anthu kweza mwanena kuti kwenikweni nkuti ndiye titani fa mumafuna kuti komitiyo ikhauti anthu ayikhulupirire ndiye ndifake napangisa msonkhano watu wankhani nawo zamalawi kunena kuti ndavomera ndikupita kumeneko ndifuna ndikhale maso anu mafunso onse amene muli nawo kuchokera pa 10 June 2024 kwathungwa kuchikangawa kucha kuzafika mafunso ena amene anabwera mu report tijalaka kaswira ku Germany mafunso amene ayopanda baya ineyo ndiwanyamula ndipita nawo andinalonjeza Malawi kuti maso anu mu commission of inquiry ndikhala ndine ndifake ndavomera. Now in the structure mene adasankhira mtsogoleri wa dziko now as seated mudaona kuti the credibility and the transparency you were looking for in commission imeneyo
pali mwambi amanya kuti alidere mulinga utaenda naye munthu sungangozuka nkawaona akatanthao pamene watu ndisenzina ntole ayi koma ufuneka kuti uyende nawo masiku awiri atatu kumene mazokuti nzanga kuti ngukunda kutola tola. Now tukamba zakuti patatha masiku awiri inu chilumbirireni ngati mmodzi mwa mamembala ham commission imeneyi mdavula pansi udindo mdavula chifukwa chani? Ndinanena ndipo ndibwereze pano kunena kuti commission of inquiry manager ainyakide Malawi. Commission of inquiry manager ntanasangiriza misongo ya Malawi ina kulisenchito umene kuti anthu amene amene ndi Malawi chimene afuna kuchita ndiona kuti afuna apereke mayankho pa zinthu zosamwisa zimene zachitika mdzikomo. Nkhani ngati imene yachitika poyamba nkhani ina ikulirapo ngati imene idachitika mu 1983 nthawi imeneyo imalamulira ndi Malawi Congress Party kunamwalira nduna zitatu ku Mwanza komanso phungu mmodzi ndeno patapita zaka 40 chakuti nimwazachitikanso nkhani yayikulu kwambiri kunena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko komanso mayi wakale wa fuko kupata example service men and women phiri kuti tu dziko liphunzitse asilikali akayambe kuulusa ndege nazo kuti anti Flora anali pilot woyambirira sikupera kuti naisi wina wachizimayi so akanakhala kuti mu ndege mmene muja mwina munangokhala vice president wokha inali nkhani ndithu akanakhala kuti mu ndege mmene munali mayi wakale wa fuko Patricia Chanel Zimbi inali nkhani wala kana kauli mwana sikali wokha inali nkhani wala kana kauli mwana apolisi wokha inali nkhani kwina kuli konse pachikonse lapasi pano ndege ikangogwa pamafunikira pompo commission of inquiry wayambirira enyaka ndege amapanga kafukufuku kenako dziko fasi mena amapangira mafuna kuti aone kuti chinachitika ndi chani kuti ngozi zimene zitizipewe chitani choncho inali nkhani yofunikira kwambiri yokhuza Malawi ndiyeno ndakale kuti mafunso ali nawo ndi Malawi so atisankha anthu ayamba kuyankhula mayang'ana mayina aja namapereka maganizo awo ndinaganiza kuti chinthu chofunikira kuchita chonena kuti popeza anthu akuyika ikira komiti kuti ayikhulupirire pa Chingerezi mamveka bwino amanena kuti do the right and shame the devil. Anthu amakuloza chala iwo mufuna kwanizoona kuti anthu achachite manyazi ndiye njira muchitisa satana manyazi amene amadanda kuti anthu ali apawa ndi okayikisa nditapita kumene ntchito yanga yoyambirira inali kuwauza anthu kuti akuluakulu anthu akutikayikira ndiye kafukufuku kuti anthu amkhulupirire ndipo timene zalemba anthu zayikhulupirire zokambirana zathu zonse zikhale poyera mukumbukira ni mulandu wa chisankho unali poyera posera unali mulandu ku bwalo la ukhoza kukolwa kalema ukwati amayi ukauka kapena baba ukauka kunali maone kuti ana sabeleka kumva kuma chifukwa cha malamulo fati mu democracy titose tinamvera ndiye ndakapempha kuna kuti zokambirana zathu zikhale live phiri sizinakomeratu akanakana ndiye committee nakana unanimous ndiye ndifuna kuuza kuti Malawi ndisakula democracy akati democracy imapanga zinthu kunena kuti chicho muzipanga poyera chifukwa akakupasa ndi mphamvu zakubwerekani ainyake ndi Malawi kuti commission of inquiry imene nakuti zotheka bweza Malawi konse takhala amene pachapo kukhala amene mchapo koma zosatheka ndifakana tola anthu awo kuti ayimirira Malawi wanja mwamwayi ma terms of reference zikata zotembera ntchito zidalenderatu kuti imene ikhale public inquiry kusenzera kuti tikakuitana inuyo akatantha kuti tabwerani anthu athe kumva testimony yanu anthu athe kumva umboni wanu ndiye kuti tikanaenda limodzi ndi Malawi koma sikuti zimene mutayankhula zonse zikhala zinazo mukakhalanso commission mtimayeneka tikiteso kumbali kukaona kuti mwatukulucha apanatere mwina apanatere so panalibe chifukwa choyenera kuti tikanize kuti zimene zikambirana kubisa tizibisira ndani kuti zimene tikubisa zontali popeza kuti pakuchapa zonse tifuna tayankhe mafunso Malawi amene ali ndi mafunso Malawi amene ali ainaka ndalama za commission of inquiry ndiye ndikuwuzeni kuti munthu ine ntchito yanga nkuonesesa kuti pamene pali mdima tizibisako kuwala ndichake anthu amene wapanga za mdima amadana ndi Namiwa amadana ndi side ndiye tinanena kuti ngati sizitheka kuti tikhale live palibe ife kuti ife tikakhale mu committee imeneyi ineyo munthu amene sindimapanga zinthu zosusana ndi conscious yanga ndi yamoyo
ndikamanama ndikamuuza mtuboza mtima omwe ndikuti kuti Namiwa mbuna milanje sindine njero ya koma ngati dziko nkhani yayikulu ngati meneja komanso kuphatikiza pamenepo akubanja adapempha kunena kuti tikwathokoza achakwera akhazikitsa commission of inquiry koma ife tikupempha kuti zokambirana zikhale poyera nje lamuloso la commission of inquiry act imanena poyera kunena kuti mamembala mkakumana mukambirane kuti mufuna zokambirana nazo zikhale poyera kapena zobisa nje pa nkhani ichi nkhani imene yakulira munja ndimaganiza njira yabwino popeza sona koma ikayikira komiti tikayikira njira yabwino kuti tipange zonse poyera zitakanika zimenezo panalibe ife kuti ndikhale manager one anthu amene mudachita konzatiwo mukomitimo kuti zochitikazo zikhale poyera pokana amati chani amapereka zifukwa zoti chani sikuti napanga konzatira koma ndinabweresa ngati motion kuna kuti tipitirire tipange chonchi ndiye mukandifunsa kuti pokana amati chani mu commission ndatulukamo kuma commission iyo yedowa yankulira iyo ntchito yanu ngati mtolankhani mutenge telefoni akugwirira ntchito ya Malawi akugwirira ntchito ya Malawi komanso ndikumunotendera mulonje la access to information kuti nzika zili ndi ufulu odziwa kuti anthu akambera zotani ndiye mwafunse kunena kuti Namiwa kunena kuti adapempha kunena kuti zokambera zikhale poyera musabise kanthu ndiye mudakana ndiye mudayankha kuti yani chifukwa ndikatere ndikhangali kuti ndazipasanso kuneneri kumayankhulira commission imene tidachokako pano patibe gawo lina lilonse loyankhulira commission amene mudapereka ganizolo mukadaliphendulirapo pang'ono kuti tidziwe ndithu imene ndi ntchito yanu ndithu kupitirira do you suspect kuti kuletsa kumene kudachitikako kuti zinthu zisabwere poyera there is a foul play mwina akubisa china chake anthu ena ake anthu amakonda kunena kuti experience is the best teacher history imatithandiza kuti tikonze zinthu zakutsogolo tikamayang'ana mbuyo imatipasa prediction history imapanga predict the future kuna kuti siku lakuti chini chitapanga sidatere ineyo kupanga zimene zozituyambira nimafuna kuti we should bring trust and confidence in what we are doing chifanyidwa kuti tinanyamuka on a weak link chifanyidwa kuti anatipanga dismiss from the word go then nikafuna kuti tibwerese confidence and trust kuti pakutapa zonse report janthu azalilandire fa nkhani imene chatuphiri yabweresa mafunso ochuluka kwambiri so pamafuna timapangidwe china chake chapadera chonena kuti mayankho mafunso amene ayankhidwe chinthu china chonena kuti takhala panopa Dr. Chakwera ali ndi mbiri yokonda kukhalira maripoti amene zimene zapezeka sizikuwakomera amafuna zikhangatali pamwamba palango faidwa kuti iwaja akugwira ntchito ya Malawi tachita kuwasankha timalipira aswalidwa ntchito koma nthawi zina amafuna zikhangati kuti is doing us a favor Dr. Chakwera is not doing this great republic a favor. In fact, it is us that is doing a favor because we pay for his travels, we pay for his food, we pay for his clothes, we pay for even his endless global trotting, we pay for everything. Timali Dr. Chakwera nalemba ntchito amachita kugwada chonde ndine mbusa zapanga zakuti mundilembe ntchito kuzungulira titi alemba ntchito ndipo nopa anayamba kuzikuzano afuna zikhangatali pamwamba palango ndiye ripoti ililosebere mapanga losakwizana ndacha kwera malikhalira mukukumbukira ino adakhazikitsa komiti ya Malawi ona kuti anusalikayikire timati eminent Malawians amene angaisogolera ndi malemu Dr. South Close Chilima munala anthu amayina awo anthu oti ukangoona ku Malawi mwazo kuti apo pagona Malawi adapasa 90 days kuti tiflati sinenso kagulika ntchito ka public service mu civil service ndikupasa 90 days koma timu manager thanks to being anali munthu ogwira ntchito anali uzipereka ntchito yanayigwira in 75 days report anakapereka uzafika lero nena bwana Chakwera alikhalira ndi amene ankakwera amene kuli kale report lina nono kuti abale athu akungula cha rubini chomwe chitika ndi chani anthu akafuna amve kunaka zinthu commission of inquiry anafufuza report ya Chakwera analikhalira ndi nkanena kuti ifeyo report ili situkuziwa fatikalemba zimene Chakwera sakugwiza nazo salula kuti tuluke ndi Amalawi asabwera azatuukira ndi pamwe satukire what to do is
tiye timvere limodzi ndi amalawi kuti kalipoti pamakakhalira azidziwa kuti amalawi kuti wakuti anatere tinkafuna kuti pakutha pa matestimonies acha tikhale kuti ife tazipanga insulate tili pambali yako koma amalawi mayankho adinawo akuziwa kuti uyu anatere amene akunena zoona uyu akunamfa. Amalawi si anthu opusa, amalawi ndi anthu ofasa amangolemekeza malamulo koma timatengera pamgongo kumatenga ngati anthu opusa. So ndisayankhulire za komiti izo ndachokako koma chikanthu chimene chinachipanga because ineyo ndi supporter wankulu wa transparency and accountability komanso dziko lino ndi malamulo. For example, lamulo la commission of inquiry imene mana kuti ma inquiry ngati amene achakosa kuchitika poyera. Now, do you have confidence in the commission of inquiry after resigning? Pano pale kuti ndipereke maganizo anga azooneka kuti ndikuyankhula ife kuti ndachokako ndiye ndinakale kuti amalawi si opusa, amalawi amadziwa chimene akufuna, amalawi ali masomphenya timati ma aspirations and goals. Amalawi so amadziwa anthu amene akuwasokoneza, anthu amene akuwachedwesa amadziwa, ndiye mundilole ndisayankhe funso limene ndikayankha ndikanga kuti ndikuyankha kuti anthu akudziwa kuti akuyankhula chifukwa cha izi. Ine si munthu amene mukufunsamvera mani. Based on your resignation letter, munachita side kuti there is no transparency and accountability. So ndikufuna ndidziwe kuti mudachita side zinthu ngati zimenezo zokuti zikusowekera ku commission of inquiry. Now if the commission of inquiry comes with a report as needed, mudzachita trust. Do you have confidence in the commission of inquiry? Fusura bwino kwambiri. Nyumba ili ndi ziseko ziwiri zoti munthu koza kulowera nkutulukira ndi akapeza kuti munthu wina kutulukira pa window bwanji pamene mungaone bakhanikhalime nyumba ili ndi ziseko ndithu ziwiri zabwinobwino koma apeza kuti munthu akulowera pa window kapena kutulukira pa window zodabwitsa akanakhala kunena kuti lamulo sililola kunena kuti commission of inquiry izichitika poyera bwezi kuti nkhasako koma lamulo lilipo komanso ma terms of reference alipo ndiye pamene pokuwa amalawi azidaba kuti munthu ndithu chiseko icho kuchiona ndifa chana kulowera pa window kapena chiseko akuchiona kumundiro koma kutulukira pa window ifa chani. Now mukadakuonda kukadachitika chani kumene kuti zinthu malamulo amene amanenera komanso ma terms of reference komanso siku imene chalitangulumbira umene achakwera adayankhula ndikuziwa kuti samayankhula ndi mtima wonse tiwadziwa achakwera amafuna zikhanga ndi munthu wabwino ndi mfarisi is a hypocrite. A very good example of a hypocrite ndi achakwera adanena tangulumbira mwene kuti ndifuna kafukufuku amene mpange poyera komanso wina alese mumuyitane ndifatenena kuti good ndidayankhulaso pakanema ya boma kunena kuti anena bwino achakwera ngati amayankhula mongo yankhula ife sanganamize dziko andi tisamalole kunamizidwa amalawi ndiye mwene kuja kumugwira isaitanidwe munthu oyamba ndiye wachi adauza dziko kunena kuti ndege ichadabwezedwa kunzuzu adauza naye akapita mwene kuti chachiwiri ndifanyani amafuna kuti azipasidwa mauthenga akuza ndege ija 4 hours iliyonse pamene zikhiledwa mazuwa kuti ndege muja munali mafuta 2 hours amafuna chani ndifanyani zinatenga mpaka na usiku kuti akalengeza za ndege ija apa ndege ija itakuwa 10 koloko kuzafika ma 11 koloko usiku zimachitika ndijani ndifanyani anthu okasaka ndege ija adauziwa kuti tesiyeti wapitirize mawa ndifanyani mkulu wa nkhondo apo Valentino Popili mpaka napana kugwira benchito ndifanyani a Moses Kunkuyu mpaka napana kugwira benchito ndifanyani a Daudi Suleiman mpaka napana kugwira benchito ndifanyani Richard Chikondobanda kadema wa times ananena kuti ankafuna kugwira ndege imene fa anthu amadaba kuti ndege umu ndifanyani namkhala ayutimo okaoka pamene kumene wanapita kuja kunali function ya boma munalibe wanthu ene fanyani ndi Times Television anena kuti Richard Chikondobanda ankafuna kuti akwere nawo ndege imene mwandawa kuziwa kuti asasa ndani amene adauza kuti ndege ija asasa. So zimene zizi ndikafuna kuti tizimvere limodzi komanso tizionere limodzi pamalo pamene panagwira ndege panali tawa mafoni anthu aja analowera kusonyeza kuti tawa imene imatulusa signal ndifachani makra idakhazikitsa toll free line kapena hotline kuti tiyimbe tikaone ndege pamene pajapo panali tawa kodi mlonda amene amayang'anira pamene pajapo ali kuti
ndifuna chani kumene kuja kuchitikire ngozi imeneyi anthu akwene kuja sanapasiwe danga kuti afotokoze zimene adaona kumene so mafunso alipo koma uyambirira kuyitanidwa akhale president azikole Dr. Sichakwera achiwiri apo Valentino Phiri mkulu wa nkhondo Moses Kunguyu tunamfalisa nkhani ananamiza ziko aitanidwe Daudi Suleiman aitanidwe kumene kuja kumaso alicha Chikondo Banda aitanidwe. Now mmene mudachoka mu commission of inquiry imeneyi muona kuti mudachita chiganizo cha nzeru. Are you not regretting kuti you could have served Malawians better had it been kuti mudakhala ku commission of inquiry? Commission amanena kuti mapanga collective responsibility mwachisanzo ndinabweresa nkhani yone kuti zokambira zikhale poyera anthu anakana kubweza kuti committee yakana pamene chikhalirecho ine ndinkafuna izi ndenda ndinakale kuti sinemakonda kusunsana ndi chitima changa akuti life cautious komanso munthu ndimakulupira kupanga poyera ndiye democracy imeneyo kuteroko before 14 June 1993 Malawi kuno akapanga zobisa ifake ndege ngozina chitika kumaza ichi zidatengera 12 years later abagiri muzi ndipo kuphukuza abagiri muzi kukhazisa commission of inquiry ndazi kuti chitika chani kumaza ndiye no bazikala kusiyana ulamuliro wa mdima ndi ulamuliro wa democracy ndiye ndakale kuti pamene bali khomo umanika mtulukire pa khomo singatulukire pa window so malamulo alipo ndiye singapange regret I did what is just I did what is expected from a true supporter of transparency and accountability. Kusiku kunotu kumakala anthu ona kuti ichi singachite anthu mwe walipo ye muzi mwe ndine andisiko yamaso kula paso udindo ine ndikaona kuti zimene zikuchitika apa ndine sizikugwirizana sindimakonda kupanga act against conscience wina wake Martin Luther King Jr. ananena kuti to act against conscience is unclean and unholy. To act against conscience is unclean and unholy. So ineyo ndikatolika munthu nemapemphera koma sinengero ya ndinema misundi nemupawino ya koma pali ma values ena kumanyika kuti icho isitafuta maka ine singapange ndiyeno pamene malamulo amatipasa danga kuti Amalawi amve maumboni apeze amayankho pa mafunso awo tisagwiritse ntchito ziganizo zathu kwa amana Amalawi mwayi umene uchi ine kulunga temene singakhale nawo fanya imenecho singapange regret and it is well with my heart. Achabwino nawo nkhani imene Amalawi akugamba njakuti inu ngati mmodzi mwa anthu amene adakakamiza Achakwera kuti akhazikitse commission of inquiry kukusankhani mwachita resign. Malawians kunjako akumvetseni bwanji mungafotokozere bwanji anthu amene tikukamba pano ali munthalire sakuzimvetsa bwinobwino kuti nkhani ya accountability ya transparency kuti imayenda motani mungafotokozere bwanji kuti akumvetseni mchichewa chomveka bwino kuti akamakhala kunjako asita Namiwa adasiyadi mpando mu commission of inquiry muja chifukwa cha izi kandi mverere anakalira za maluwa kutokwera kuti munonezeni apa wina akamuziyo uthenga umene wachuka apa umakhala kuti wakasintha amati distorted mukuzizwa munapanga communication ndiye nkhani yabwino ndonena kuti mwayi ulipo at terms of reference akunena kuti tiyitane mboni zija amene ali mauthengaji abwere ngati mituku yamulira pano aliyense azimva kapena ayi kati jambula kati atabisa kope ya kwanja ndiye ena akhala kali kuti iyayi tizika ngwauza anthu aja chimene anthu kachikopire ndichiti ndiye kuti ndinachoka mmene mujafukwa kandi mverere adakalira za maluwa simbafuna Amalawi kutengeza maluwa komanso panali mwayonera kuti Achakwera apo kuti akolera maripoti ikanakozokera ntchito ijabwino ntchito yabwino kwambiri Amalawi usatani usaiwerenga lilipo kale ripoti imene anapanga malicious chilima lilipo nkhani ya abale athu aja albino ripoti imene sinawerengedwe ndiye tinkafuna kuti tikamagwira ntchito yathu ija tiyendere limozi inu ndife tizimvera pompo ngati imene wali mlandu wachisankho ngati wali mlandu uja umakwata amayi ukauka kapena baba ukauka sitimafuna kuti pakhale zokayikirana ndiye patabwera maganizo kuti tisabwere poyera naona kuti tizikayikirana ndiye ine sindimakonda zobisa ndifake ndatulukako kukhala kwanga pamene kusikonda tandauza kanthu chifukwa choti kuti tizikachita kuwauza anthu kuti matere pamene mwayi unalipo sizoona ndifake ndapereka chitsanzo choona kuti pamene pali mwayi wapakhomo mwene kamutulukire pakhomo sungakatulukire pa window kapena pamene pali mwayi wapakhomo sungakalowere pa window. Chabwino office ya mtsogoleri wa dziko
komanso nduna ikuti sikudziwa kuti inu mudachita resign ku commission of inquiry mulipo bwanji? Mundilole ndisakomese zinthu zopepera ndi yankho langa. Mufuna kutanthauzanji mukatero? Mundilole kuti chifukwa mwati mundilole kuti ndisakomese zinthu zopanda mchere ndi ndemanga yanga. Oho, kutanthauza kuti zomwe akukamba a ofisizo nzopanda mchere. Ndikuti mundilole ndisakomese zinthu zopanda pachi ndi ndemanga yanga. Echabwino. Tikupitirira nkhani yonse ya kugwa kwa ndege ku Chikangawa, mmene zidakhalira ndi mmene tidamvera inu ngati bungwe la SIDET, mukukhulupirira kuti there was something maybe that ignited the clash of the plane ku Chikangawa? Limene ndifunso limene amalawi akuyembekezera kuti amve ku commission of inquiry. Fake mafuna kuti zimene zitimvere limozi zisachokere kwa munthu yena kuphatikiza tona kuti kodi black box ndi kuti ndifa chani anthu amene amakasankha amene aja amapita stage party kunalibe achipatala kodi ndifa chani stage party ja inapangidwa suspend ndifa chani mpaka na lero ndikunaza siyakwera sinafikepo kumalo pacha nduna zawo sinafikepo nthawi imene machitika ngozi imeneja anthu anali kumaliro kunkhata bay amalemu rafu kasambala nduna zinali kumene kuchapa kuphatikizapo nduna ya polisi nduna ya chitetezo cha dziko anduna awalicha ndi mwendo panda anali mwene ndifanyani anthu ose amala Congress Party mpaka na lero sinafikepo kumalo pamene pacha ndipo yankhula pano pa ziduso zondegezera zinachosedwapo kodi adazipitisa kuti adazitolosa pene paja chifukwa chani anthu amafuna kuti mwete apitepo akazale kumalowa kusafika lero mpaka na panopa sakulola kupitako ndifwa chani kuliso report imene anapanga Malawi Defense Force kodi report imene ifanyana chakwera kulibisa report imene anapanga aviation lili kuti kodi kuzafika lero mabanja anakhuzidwa acha kupatula kwa malemu chilima kodi mabanja enacha ngati ziko asamalidwa motani kodi nkhani ya chipepeso ipenda banja mukuzola mabanja ena chakuthamangizidwa nyumba zimene amakhala fa ena janala polisi ena janala asilikali kodi ana amenacha kodi azimayi amasiyacha tikuwasamalira bwanji pali zinthu zambiri zimene boma ili silifuna kuti lichitepo zinthu molongosoka. Chabwino. Now vosi chedwapa mwatulutsa chikalata chomwe mukufuna bungwe la MEC litayimitsa kalembera wa masankho phase yachiwiri yomwe imembekezeka kuyamba vosi chedwapa nchifukwa chani mukufuna bungwe litayimitsa? Mukapita mukakaona gawo 12 la malamulo akola dziko lino mukapeza kunena kuti mphamvu ayinake ndine ndi amene akutimverachi koma ife tonse singakhale ukamuzipatisa tonse singakhale kusanjika tonse singakhale chikokobe tonse singakhale pantunthama tonse singakhale kumzuzu timasankha munthu mmodzi nkumamulipira kukhala president yo amasankha nduna kenaka timasankhanso aphungu kuti azikapanga malamulo azikatiyimirira komanso azikapanga kaunewuni kuphatikiza kumakhansala ndiyeno mphamvu zimene zijazo timazibweresa pamodzi kuzera mu voti ndiyeno voti kuti ichitike pameneka pakhale bungwe loyendetsa chisankho bungwe loona kuti aliyense azitikhulupirira ndiyeno punali nsonkhano amati NECOF National Elections Stakeholders Forum ya akuluakulu osiyanasiyana amene amakhuzidwa za zisankho inali ku Crossroads pa 20 October ngati sindikulakwisa kumene kuja mkulu wa bungwe la chisankho patikali panopa Justice Namiwa adauza dziko kunena kuti mmene amapanga kalembera ngoyesera anakuvutika amekifa anthu akwakayikira kwambiri sakwakhulupirira ndipo anena kuti simungapitirize ndi ntchito yona kuti mfuna mutipase mtsogoleri amene azilamula kuti tizimukhulupirira pamene anthu bungwe la chisankho sakulikhulupirira ndiye pali zambiri zimene anthu adandaula zimene zozo zomvetsa chisoni kuti lero ameka kukhangati anthu andale siku lomwero kunekofuko ndayankhula ndanena kuti you should leave impunity and arrogance to politicians. Ndanena kuti mopempha ndikupemphani inu apampando abungwe la chisankho loyendetsa chisankho kuti kukula mtima kapena mwano mwasiri andale ndiyafana kuti ndikula mtima ndi mwano sikuti nthawi zonse nkukali papira munthu amatha kumayankhula mofatsa ngati mmene amayankhulira anambeta kutali manja muchafumako yankhula za mwano ndiyeno tikuwauza kuti democracy imapereka mwayi amati the will of the people kufuna kwa anthu chimene anthu afune usati mukhazikitse zitokotoko zona kuti kuvota ukhalanga kuti achitika kugwada pansi makapempha ayi
ndiyeno pano pali kuyankha pano phase 1 yatha yakalembera kwachitika mavuto ambiri ndiye mavuto amene asanayambe mavuto ena analipo kale anganyalanyaza ndidauza kuti wait a minute section 12 imanena kuti you use public authority, be it political and legal, solely to save and protect the interest of Malawians. By every electoral process, immediate, fair, transparent and accountable, imeneka kuti ovota uchakhale mfumu ndiye lero zasintha ana military manja ndi anthu mpesi afuna kale mabwana asipanga tikiti chimodzimodzi ngati mpira munthu uyimbira mpira uja mwe asisiwera nawo so asitima yokapezeka ndikukankhiramo kuimba kuti chigoli chagola zimene zikuchitika apazi sitivomera tawuza kuti ayimise kaye kalembera uja zimene zili apa zimene anodandaula azikonze nditapereka ma demands 1 kunena kuti smartmatic ndi kampani imene kwina kuli konse imene yapita mu Africa muno ngakhale kwinako akuyidandaula palekale panopa ili milandu ikuyankha ndiye bungwe la chisankho limene anthu akulikayikira kale amene afuna kuti chisankho chachivomereze sanga kapange ubwezi ndikufuna ndimve kuchokera kwa inu inonga nasideni mukayila ananena okha mukaone report limene nekofu yapitayo mukawerenge amene amakapanga ma challenges amene anakumana nawo akupanga run amati try voter registration kuyesera kuti ntchito yenzaiko ba ananena mpaka mapawo and it is documented kuti meki ikukayikidwa ndipo kunali kwina kwake anthu amatha kusamaona bwino tukira ntchito kumene hocha chimene chocho ndikhanya ikulu kuti ananeka kuyimisa kalembera tikonze kai zimene tisamakayikirane ndiye kampani yoti kukayikiridwa bungwe lona kulikayikira singakapite kapange ubwenzi ndi kampani ati smartmatic imene kumene kuli kunose kumene apita akwakalipirize kuti ayapita zisankho asokoneza kapena anasokoneza ndalama ayi tuna kuti ubwenzi umene ulipo pakati pa bungwe la chisankho ndi smartmatic si ukukomera Malawi amati show me your friends, I'll tell you who you are. Iweyo ngati munthu woti umayenda nanthu akuba amusanga kukhulupirira siku lina achakumbonera limozi ya polisi ndiye meki ithese ubwenzi umene ikubanga reflect negatively on nkhope kapena integrity ya Malawi Electoral Commission. Na ndakali kuti pakutapa zonse tifuna result imene chokemene aliyesa azayivomere ndiponso ma elections management devices amene kusanchito kampani yake ndiyo mweme na pakuyikayikira ndiye kampani yokuyikayikira kampani kudana nayo sitingavomere kuti zigwise zipangizo zake ndiye ayimise kaye zipangizo zimene zichosedwe tibwerere kumene papangira mbuyo kuti mbuyo timapanga bwanji fa mbuyo anusana dandaule chinthu chachiwiri chonena kuti my justice anambelo ndali majali sakuziwa kuti ndi mwana wa ulemekezeka John Tembo amene wakhala president wa Malawi Congress Party kwa nthawi yayitali moyo wawo wonse ndi anthu akunena kuti ndi mpira referee asakhale supporter wa timu iyi referee akaloyo bayika oyimbira mpira ndiye amayi justice anambelo ndali akuziwa bwino ndi malizekaya akuziwa bwino kufunika kuzipanga recuse umanena kuti amene zafika apa ineyo am conflicted ndikhale pambali apa chinthu china chonena kuti Andrew Mpesi amene ali chief executive officer wa Malawi Electoral Commission sanabisepo zakuyamikira kwa Malawi Congress Party umboni ulipo kutero ineyo ine pano ndili panopa amasapota Malawi Congress Party akapita pa Facebook akanena chinaje kuti uyu anali ku State House ndiye zomwe zonso abange ndi Andrew Mpesi mutakuona kunena kuti si munthu woyenera kuti akhale wayo anthu ankhulupirire nkhani yake ndi chisankho ngati akufuna apase udindo wina osati bungwe la chisankho amene atule pasi udindo my justice anambelo ndali manja asipase ulemu asunge integrity yawo aliyesa kudziwa komanso Andrew Mpesi aliyesa kudziwa sanabisepo za ubale wabwino kapena kufunira kwabwino Malawi Congress Party akhale pambali kula anthu ambiri kumene chokuona kuti pamulandu wa chisankho anali mboni za Malawi Congress Party lero apasidwa ntchito kumeki afuna chani so chinthu china chonena kuti mukama ganiza khane chisankho imakanga nkhani ya mpira mpira umakhala refari ndiye masiku ano kumpira anaona kuti pena anthu amene anapena manamizana anayika mati VAR ndiye kuzisankho zapita mbuyo mcheti makhala ndi ma independent auditors kuti aziona kuti mavotiwa akuwerengedwa kuno kapena kuyenda bwino lero kwabwera anthu otanga kwakayikira kumeke kucha atenga kampani yokayikisa akutinso sakufuna ma independent auditors kuti mukufuna chani kuti Malawi mumaganizira motani akulu let's be serious. This is a serious country, 22 million of us,
tisamakhaleka kuti ndiyakuti sitikudziwa kwenye tikupita. We have put our aspirations and goals, kuma the most important thing ndona kuti the will of the people should prevail. Tizilemekeza zofuna za anthu and pachisakupena paliponse mfumu king ndi ovota ndiyeno ambassador wakale kazembe wakale wa America kumala badanena kuti chonde iye amapita koma ngamasala nthabwala izi tizibwana mukupanga apa tona kuti kuvota zikana kuombera manja tisachitike mukumbukira kuti chigamulo nimawerenga report ine amene apanga amene amalondoloza kalembera amene wathaya akunena kuti amene akwambana kuti alembese akuti NRB ikwapasa receipt ndi akafika NRB akuti ma EMT zomwe mathematics aja akuti zinalusi kuoneka. Yes, pamene chigamulo chilipo ifanira kuti pali chibwana chimene chikuchitika pamene chako ndi chibwana ine tisachilolere padakale kulopa amala amene mutimva bwino mukutimvesera padakale kulopa amene makondera dziko lino tenti konze mala yo commission ngalawe ndi commission iphale ndona kuti aliyese asamaika ikili kuti result imene atipase iphale ndona kuti aliyese ayende nawo falo afuna atisankhire asogolere kutamba zosazali basa msogolere amene zaende naye kwa 5 years umakuti mnthu amene tiende naye tikuyenga zimpanga trust ndiye electoral commission imene sitikuyikhulupirira ikati basa kuti timkhulupirire mukayikira kuti chipani china chake has a hand in this kuti if you smoke the mongo yangu azidungo yangu lai ma facts let facts speak facts are just like figures, they don't lie. One zoti mathematics ikufufuzibwa nzona kapena ayi zoti justice anabeyondali manja ni mwana wa John Temple nzona kapena ayi zoti Andrew Mpesi di support amala Congress party nzona kapena ayi umbono lipo kapena ayi zoti lero anthu akwanira kulembesedwa nzona kapena ayi zoti awa andani APS aku NRB ampaso ndaiwala inalo anali mboni ya meki ya MCP pamulandu wa chisangu ndizona kapena ayi so timanika tipange ndakale nthawi chekoyambira kuti do the right to shame the devil anthu akamakutosatosa iwe mongosuntha pambali kuti ayi timasokoneza kusine ndiye uone kuti zinthu zipitira kuyenda bwino kapena zipitira kusokonekera koma chibwana ichi chionera kuti ene anga azioneka kuti azizimva kuchenjera kwambiri sinona malawi ndiwatonse amalawi sakuopusa palibe yesu amene ali pamwamba palamulo ndiye tanena kuti ngati sayimisa kalembera amene kuti tikonze izi kuti ziyenderane monse ifeyo tisamuka tizikapona kulilonge kucha kulikulu la make kuchisanku house chifukwa ichi ndi chibwana ngati ichi tizipanga ndi zina anasankha azibale anasankha chapera mwanawo ali kwembase asankha ndani sipanibane nawo fali mazuwa kuti ndi mphamvu ya prerogative koma make yokha tifuna make yodalalisa zikhulupirira zibwana tizipanga kwinako koma tisapange kwa bungu la chisanku mmene ana voluntary manja amasankhidwa mulipo asidenti Mpesi mulipo. Why are you coming now? How you say simalampula bwanji? Cholakwika has been condemned. Most angeza kuti tikupanga jani antu anayankula. Anso yankula lero. Koma kuti ifanena kuti kukubwira arrogance and impunity. Ukubunga chisango kucha kusamba. Fa ukamafusa atyamva. Haya dikuziwa haya malamulo dhati ndiye chikongwecho ndiso na babaza fika boso za nifate na kuti ngati sayimisa ababa tipita tizikakona kwene kuti ngati kuli kuphelwa tikaphelwa kwene kuti ngati kuli kumangiro tikamangiro kwene kufa dziko lino wa chibwana. If things continue mmenezilimo wankulu wa megi akhalemweyo ndizina zose mmenezilimo systematic smart magic makamaka ikhaleyo mweyo come 2025 muzakulubirira ndi tuzotsatira za chisankho chimenechi situkuendeka so kuti tivomereze no ngati ma citizens then kuti section 12 ilipo imanemeratu kuti awawa Ampesi ndali manja ndani apanso sambo akuisa ntchito pa Chingerezi mukapita section 12 kuti mati legal authority fada fisira ntchito kapena dango sankhidwa achakwera ndi gulu lawo akuisa ntchito political authority mphamvu zo ayinenge ndino ndife ndiye ifeyo ngati ndani amachisanso tiyerekeze game imwe ya mpira akakudandaula kuti timu ine akudandaula mpira apa ndiye refa zikana kuti zipitiriza kumenya zisewera tulinga chakiti chani will not accept that. Chidalola, people that was Balibi America Mobalamulo, the will of the people. Whenever democracy, in Canada would detain to Wima, I mean, I would our token done.
amene akuti awaphale dali mupeza kuti ambiri akuti achoke ndiye they have no choice ene kuti apangizwa kufuna zanu kuti tine kuti zipasana ma option kama 2025 ndi kudali ndatina kuti akangati sapanga izi masiku awawa tonse tizikagona kuchisankha ose chibwana chetu tikonze zinthu koma maraja kwera nzokayikitsaso kuti asintha chifanya kuti tinalola tinapasa space tinapasa space kuti azipanga zimenezo ndiye panopa I think nthawi yatha akakuvutika kwambiri amalawa akuvutika akudye chitezi ndikuyankhula panopa November kumankhani ya subsidy kuziwa kuti fertilizer ali kuti ndalama anthu angogawana ndiye tayang'anirira nthawi yayitali imafika nthawi sopano munthu amatopa nthawi yake ndino kuti tangoyeneka kuti Malawi tizuke achinyamata muzuke fatika alekerera makosa na awa dziko lilionongeka beyond recognition lero kuti mupite mu shop mukagule mafuta zikukanika zinthu tinalusako kalekale so tasekerera zinthu zopepera nthawi yayitali let's wake up achabwino Namiwa tiyamikire kuti mudabwera tsiku la lero ndi program yathu ya exclusive interview nthawi sili mbali yathu ndikutokozeni kuti mwanandikumbukira mukatitokozeso kumanagement kuti democracy ndi imene anthu azipatsidwa mpata aziyankhula pomaliza ndimanena kuti democracy bwina asamalote kunena kuti anthu aziyenda chowera mapansi nthawi inadusa achabwino